Con optimismo, el alcalde Ben Climaco ya habla que tiene buena andanza el ciudad de Zamboanga para este año 2017 na diferentes mga asunto como el abrida del mga nuevo camino para arreglar con el problema del tráfico. We will expect to finalize the 10 million comprehensive land use plan for the city, of which we'll be submitting also for submission in the national government. And with this, we will chart the opening of roads, the decongestion of the city, maximize the traffic, and through a scientific study. Esperanzao el man turnover ya también con el nuevo oficina del Zamboanga City Police Office na atrás del City Hall, que uno del mga arreglo ya hacia el gobierno local. We would want to open up a new facility for the BJMP, subject to the availability of land as well as the Bureau of Fire. We have to respond to the needs of security as well as education and health for our people. Ta dale también mucho atención al gobierno local ahora con el sector de educación y salud. Manada también mga investor, el ya expresa interés man invest negosyo na ciudad de Zamboanga, que uno del mga focus del oficiales. Dale el cosa mga requerimientos de estos, especialmente na aseguramiento de seguridad. I'm very positive. We have already investors coming in, but it really entails a lot of habla kita groundwork to continually ensure that infrastructure is there, peace and order, security is also in place for our investors to be attracted. Ya se también acordó el alcalde Climaco que al principio el registración del nuevo business permits para este año na manera del nuevo programa el se llama BOSS o Business One Stop Shop ali na Centro Latino. Abierto a según este principiando este día hasta la fecha 20. Albert Luna, Dateline Zamboanga.